Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Wah, tas apa ini? Ntar dulu. Ntar gue di-prank lagi. Kagak ada kamera sih. Tapi tas masih kepake apa udah dibuang ini ya? Tapi dari bentuk-bentuknya sih masih baru. Gue cek aja dah biar agak penasaran. Buset dah, tas isinya bedak mulu. Tas tukang bedak kali ya? Gue bawa aja dah, ntar kalau ada yang nyari baru gue kasih. Makan yang banyak lo, biar tambah gemuk. Enak lo jadi kambing, makan dicariin, rumah dibikinin, pajak kagak bayar. Lah gua makan nyari sendiri, rumah bikin sendiri, sampai pajak bayar sendiri. Dikorupsi. Bersyukur lo jadi kambing, kagak mikirin bayar pajak. Kang? Ngapa sis? Engkau ngeliat tas Siska nggak? Lah kagak, emang lo naruhnya di mana? Kalau tahu naruhnya di mana, berarti nggak hilang, Kong. Udah, ntar beli baru aja. Engkong beliin tas branded. Bukan itu masalahnya. Terus masalahnya apaan? Di dalam tas ada flashdisk, Kong. Data-data penting buat ngelamar ke perusahaan. Kalau sampai hilang bisa gawat, Kong. Waduh, coba lu inget-inget lagi. Siapa tahu lu masih ingat. Tadi Siska belanja, terus Siska duduk di pos. Habis itu nggak inget lagi Siska, Kong. Masih muda, Kong, udah pikun. Tolongin, Kong. Soalnya flashdisknya penting banget buat Siska. Yaudah, ntar Kong cariin dulu. Siapa tahu orang sini ada yang nemuin. Makasih ya, Kong. Harus ketemu ya, Kong. Ya udah, lu jagain rumah aja, biar Engkong yang nyari. Iya, Kong. Mudah-mudahan ketemu. Bisa gawat kalau sampai beneran hilang. Ampun dah, apa-apa serba naik. Pampers naik, susu naik, pohon kelapa naik. Pemasukan kagak naik-naik. Hidup macam apa ini? Meng, Cimeng. Apa Wan Haji? Lu ngetas kagak? Ngeliat Wan Haji. Alhamdulillah. Lu nget di mana, Meng? Di pasar tadi banyak, saya ngeliat. Emang Wan Haji mau beli tas? Dah, bukan tas itu yang gue maksud. Terus tas apaan Wan Haji? Tas cucu gue hilang, isinya data penting, Meng. Kali lu nemuin. Kalau itu saya kagak tahu Wan Haji. Bantuin nyari ya. Kalau yang nemuin ntar gue kasih imbalan dah 1 juta rupiah cash. Lah, yang bener Wan Haji. Sejak kapan gue bohong? Ya udah, ntar saya bantu nyari dah. Kalau ketemu ntar saya anterin dia ke rumah. Udah, Wan Haji tunggu aja di rumah, biar saya yang nyari. Ya udah, kalau udah ketemu anterin dia ke rumah secepatnya. Siap Wan Haji. Ah, gue punya ide. Gue naruh pampers dulu dah. Yang bener lu, Meng. Iya, Mang. Masih senggoro apa? Wan Haji yang ngomong sendiri. Kalau yang nemuin tas dikasih imbalan gope, cash. Gimana, Lai? Lumayan gope buat bayar tahun baru, Lai. Lah, gas terus gue mah. Tapi kalau udah ketemu, kasih saya ya, Mang. Lah, emang apa? Kalau gua langsung ngasih ke Wan Haji, kan saya yang dikasih amanah. Kalau sampai saya kagak amanah, dosa saya, Mang. Iya juga sih. Ternyata lo amanah juga, Meng. Yaudah, ntar kalau ketemu gua kasih lu dah. Ntar gua kasih sepeda lo. Saya mah kagak usah dikasih, Mang. Buat amang aja udah. Gua demen nih. Yaudah, ayo Lai, kita cari tasnya. Kuy. Kapan lagi gak mau ngapain dapat duit gope? Hihi. Gimana, Kong? Udah ketemu? Udah, lu tenang-tenang aja. Udah engkong suruh orang buat nyari tas lo. Ntar malam juga ada yang nganterin. Tapi beneran kan bakal ketemu, Kong? Udah, lu tenang aja, pasti ketemu. Baru nyari tas, nyari jarum dalam jerami juga engkong bisa nemuin. Wah, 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 wah. Berarti kita harus nyariin doer cewek dulu, Ing. Baru dia mau ngikut ke puncak. Mau kagak mau, Uk. Tapi ada teman bini gua, Uk. Ntar gua kenalin ya sama doer. Kali aja teman bini gua mau. Kalau bisa doer mukanya edit dulu, Ing. Kalau enggak pakai topeng Ariel dah, biar teman bini lu mau. Ntar gua pakein topeng monyet. Ing, Uk, Kenapa, Mang? lu nemuin tas kagak? Tas apaan? Tas warna abu-abu pink. Pink abu-abu dan sama aja lah. Beda lah. Abu-abu pink sama pink abu-abu beda jauh. Yaudah, setelah lu. Nemuin kagak lu, Ing? Lah, kagak, Mang. Emang tas siapa? Tas cucunya Haji Iwan. Kata dia yang nemuin dapat imbalan 200. Bukannya cepet, Den. 200 katanya. Ya ilah, Wan Haji kan orang kaya. Beli aja tas baru. Ngapain sih? Tas hilang dicari. Tahu bin buluk, bin jelek, bin kepet. Bukan masalah tasnya, tapi isinya penting. Lebih penting dari nyawa lo. Paham lo? Iyalah, udah cari di mana ke sono? Mengganggu rapat gua aja lu, Mang. Lagu-laguan lu rapat. DPR aja yang rapat tiap hari kagak lagu-laguan kayak lu. Udah ya, Lay, kita cari tempat lain. Ntar kalau lama-lama di sini kita dimakan kauk lagi. Ayo dah. Dikira gua gerandong kali makan orang. Emang beneran, Uk? Lu makan orang? Wow. Buset. Apaan ini ya? Permen karet apa-apaan ya? Kayaknya kagak begitu penting ini. Tas isinya bedak semua. Kali gitu ada ceweknya di dalam tas. Biar bisa gua ajak ke puncak. Kekekekek.